Mi nombre es Patrick Venegas y el día de hoy vamos a realizar una meditación de relajación y limpieza para este nuevo año 2025. Vamos a limpiarnos y vamos a dejar atrás todo lo que nos ha molestado, todas esas ideas que nos han estado afectando. Todos esos recuerdos, ese daño que nos hicieron. Vamos a empezar realizando respiraciones profundas. Inhalamos fuertemente. 1, 2, 3, 4. Mantenemos el aire. 1, 2, 3, 4. Y exhalamos despacio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Con cada inhalación voy sintiendo cómo lleno mis pulmones de energía nueva, energía de vida, vitalidad. Al mantener el aire, mantengo esa energía positiva y al exhalar me deshago de toda energía que me quiera molestar o que me esté haciendo daño. Repetimos la respiración. Inhalamos en 1, 2, 3, 4. Mantenemos el aire. 1, 2, 3, 4. Y exhalamos despacio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Una vez más. Inhalamos. 1, 2, 3, 4. Mantenemos el aire. 1, 2, 3, 4. Y exhalamos despacio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos a mantener esta respiración todo el tiempo que podamos, relajándome, inhalando energía positiva que mantengo y al exhalar me deshago de todo estrés, de toda preocupación. En este momento, con los ojos cerrados, vamos a hacer un pequeño escaneo corporal en el cual
Vamos a limpiar de toda negatividad el cuerpo y todos mis cuerpos energéticos. Vamos a visualizar una luz dorada que viene del cielo y que ingresa por la coronilla. Esta luz va recorriendo centímetro a centímetro mi cabeza. Va llegando al cuero cabelludo, a la frente, a mis ojos, a mis orejas, la nariz, la boca. Cada vez que toca esta luz una parte de mi cuerpo, lo va limpiando energética y físicamente. Continúo visualizando esta luz. Que sigue por mi cuello, por mi garganta, bajando ahora por mis hombros, despacio. Cada parte que toca relaja, limpia, deshace cualquier carga de estrés. La luz continúa por mis brazos, por mis dedos, las palmas de las manos, envolviendo completamente todas mis manos, los codos, antebrazos, muñecas. Todo está completamente cubierto por esta luz dorada. Ahora, esta luz continúa bajando por mi pecho, mi espalda, mi estómago, mi ombligo, mi abdomen, la parte inferior de la espalda. Sigue tocando poco a poco mi cuerpo y mi alma y limpiándola. Ahora se concentra en mis genitales, en mis glúteos, en mis órganos sexuales. De igual forma, limpiando, reparando, relajando. Por último, esta luz empieza a recorrer mis muslos, mis rodillas, mis pies, completamente mis pies, mis pantorrillas, mis dedos. Y en este momento me encuentro completamente lleno de esta luz.
En este momento, esta luz me va a transportar y me va a llevar a otro lugar donde voy a estar feliz y relajado. Ahora nos vamos a transportar a una playa paradisíaca. En este momento sientes la brisa del mar. Escuchas las olas. Tus pies descalzos sienten paso a paso esa arena que no está extremadamente caliente, no te quema. Te agachas y tomas un poco de arena con las manos, juegas un poco con ella. Estás solo o sola en esta playa. Miras a tu alrededor y no hay más que palmeras. Pájaros, naturaleza, cielo azul, el sol brillante en lo alto. La experiencia, la sensación es maravillosa. Te invade un sentimiento de libertad. Te dan ganas de correr, de meter los pies en el agua. Te miras a ti mismo o a ti misma y estás con la ropa más cómoda que pudiste traer esta vez. Corre, corre un momento por esta playa. Disfruta, escucha. En este momento, esta playa es toda tuya, como si la hubieras comprado. No existe posibilidad de que nadie te mire, que nadie se acerque. Te acercas a una palmera y notas que hay un coco que ha caído. Te acercas y para tu sorpresa tiene un agua refrescante que se te hace sumamente fácil tomarla. Hay pocos momentos en tu vida en los que te has sentido más relajado o relajada que ahorita. En este momento
debajo de esa palmera y después de haberte refrescado con esa agua de coco, vas a buscar una rama, una concha o cualquier cosa que te sirva para escribir en la arena. Vas a tomar y en este momento vas a hacer un pequeño recuento de todas esas cosas de las que te quieres deshacer en este año que va a terminar. Vas a anotar con ese instrumento que tienes en tus manos en la arena con una representación. No es necesario que pongas una frase larga, a menos de que si lo quieras. Si quieres olvidar a una persona, anota su nombre. Si este año tuvo escasez económica, pon un signo de dinero o un signo de dólar. Si este año te rompieron el corazón, represéntalo con un corazón roto y dibújalo en la arena, despacio. Cuando vas trazando ese dibujo, vas dejando toda la energía de ese sentimiento de escasez, de ese sentimiento que te hizo daño, en ese símbolo, en esa palabra. Tómate tu tiempo. Es importante que no olvides nada. Ha habido problemas de salud, ha habido ansiedad, momentos en los que has pensado que no quieres seguir. Anótalo o haz algo que lo represente. No importa que sea un símbolo que esté directamente conectado con esa emoción o con esa circunstancia. Dibújalo, anótalo, mientras que tú sepas qué significa. Con eso estará bien. Continúa. Cuando estés listo o lista, te vas a apartar un poco de esos símbolos o de esas palabras. Vas a volver a la palmera en la que estabas y te vas a quedar ahí mirándolos de lado. Ahora, las olas del mar van a ir borrando. La marea sube poco a poco
En cada ola sube un poco más y se lleva cada uno de estos símbolos, cada una de estas palabras. Y poco a poco te vas dando cuenta que conforme la playa se limpia, tú sanas, tú te limpias, tú olvidas. La playa, su energía, su sol, esta unión de los elementos naturales concentrados, el agua en el mar, el viento, el fuego en el sol, la tierra en la arena. Todos se concentran para limpiar, para eliminar. En este momento, la última ola está limpiando cada uno de estas representaciones. Sientes paz, sientes tranquilidad. Ahora, vamos a caminar un poco. Dejemos que esta parte de la playa siga limpiando y siga borrando. Un poco más adelante puedes ver una piedra que está exactamente haciendo como rompecabezas. Está perfecta para que te sientes ahí y recibas un sol. Vamos a sentarnos ahí. Y lo que va a pasar ahora es que te vas a dirigir a la playa, al universo, al sol, a tu concepto de Dios o diosa. Y vas a pedir en voz baja, vas a expresar qué quieres que cambie en este año. ¿Quieres encontrar el amor? Dilo. ¿Quieres tener una mejor posición económica? ¿Mejor trabajo? Dilo. ¿Quieres mejorar tu relación con tu pareja? Manifiéstalo. ¿Quieres viajar? ¿Quieres salir de tu rutina, tu espacio de confort? Pídelo. Este es tu momento. El universo, la vida, tu concepto de Dios te está escuchando.
está con las manos abiertas, simplemente escuchando, solo a ti, como si fuera su única creación, el único ser humano sobre la tierra. ¿Hay algo en tu forma de ser que necesitas cambiar? ¿Tienes problemas de ira, depresión, ansiedad? ¿Le haces daño a alguien con tu forma de ser? Este es el momento de renunciar. Este es el momento de decir, yo puedo, yo voy a cambiar. Hazlo. Y pídele esa energía universal, a esa energía divina, que te ayude. Tus mismos antepasados, que te ayuden. Tu concepto de seres espirituales, ángeles o cualquiera en que pienses. Todo está para que puedas lograr a partir de este momento. Límpiate, sumérgete aunque sea un momento en el agua del mar, como si fuera un bautismo, como si una vez que salgas de esa agua, esas energías poderosas te renueven, no consagrándote a algo o a alguien, limpiando tu cuerpo y tu alma. Sumérgete. No va a pasar nada. La marea no está tan alta como para que te hundas, pero es lo suficientemente alta para que te sumergas y puedas salir sin ningún temor. En este momento va saliendo y el agua chorrea de tu cuerpo. Y conforme va cayendo esa agua, van quedando los últimos rescoldos de energía o de pensamiento bloqueados. Te sientes feliz, te sientes renovado o renovado. Unos pasos más allá está la misma palmera. Vamos a sentarnos ahí. Una vez más. Vamos a sentarnos en la posición en la que estábamos inicialmente. Vamos a cerrar los ojos y a terminar esta experiencia espiritual.
En este momento voy a contar en orden descendente del 10 al 1. Cuando lleguemos al 1, vamos a abrir los ojos despacio y a volver a incorporarme al tiempo y espacio en el que estaba, pero ahora sintiéndome renovado, feliz y con toda la energía para empezar este año. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. De corazón, espero que esta meditación te haya servido, te haya traído paz, que te haya hecho reflexionar. Mi nombre es Patrick Venegas y te deseo un muy feliz año nuevo, lleno de paz, de amor, de prosperidad y más que todo, de cumplimiento de tus sueños, sean cuales sean los que tengas en tu cabeza. Bendito seas. Namaste.